O Bryden sydd ar wyliau yn yr Aifft wedi cael ei ryddhau yn fuan ar ôl iddyn nhw gael eu herwgipio. Mae'n debyg bod y ddau'n teithio mewn car o Gairo i Sharm el Sheikh pan gawson nhw'u dal gan ddynion arfog. Da ni'n gyfarwydd ag adroddiadau fel hyn yn y newyddion, dyran, am lefydd rownd y byd lle mae'r wladwriaeth wedi methu neu mae yna ryfel cartra, lle mae anhrefn a thor cyfraith yn rhemp. Felly, dim ond ffwl fysa'n dewis teithio drwy rannau o Columbia, Somalia neu Afghanistan dyddiau yma, de. Ond wch chi be? 500 mlynedd yn ôl, de? Roedd yna rannau o Gymru oedd yr un mor ddrwg, os nad yn waeth. I bobl oedd yn teithio trwy'r wlad yn ystod y 15fed a'r 11fed ganrif ar 15, roedd rhai o brif lwybrau Cymru yn wirioneddol beryglus. Achos yn llechu hyd ochrau'r llwybrau, roedd yna bobl ddigon anymunol yn aros amdanyn nhw. A da ni'n gwybod hyn, de, achos ar wahân i'r tystiolaeth cyfreithiol, mi oedd rhai o feirdd amlycaf y cyfnod fel Lewis Glyn Cothi a Guto'r Glyn yn canu'n gyson am y broblem. Ac mi oedden nhw'n defnyddio pob math o enwa i'w disgrifio nhw. Ond wedd be bynnag oedd nhw'n galw nhw, dynion oedden nhw yn byw tu hwnt i'r gyfraith, yn lladrata, yn herwgipio ac yn lladd. Felly pam yr anhrefn? Wel, sgil effaith conquest Saesnig 1282 oedd gwneud system weinyddol aneffeithiol a chymleth yn waeth. Heb un system gyfreithiol i glymu pawb at ei gilydd, un o rannau perycla'r wlad oedd y mers, oedd efo tua 45 o wahanol arglwyddiaethau, oedd o dan reolaeth barwniaid Normanaidd ac arglwyddi Cymreig fel Sir William Herbert, Iarll Penfro, ffigwr dylanwadol a phwerus dros ben. Mai etifeddu ei diroedd wnaeth Herbert, mi oedd ynta fel arglwyddi eraill yn edrych i warchod ac ehangu ei fuddiannau ei hun. A hynny'n aml drwy gyrchoedd ysbeilgar i fewn i diroedd arglwyddi eraill. Achos mi oedd pob arglwydd yn defnyddio sawdwyr, sef byddin bersonol o ddynion anymunol oedd ar ffôr ag y gyfraith, yn defnyddio'r hen draddodiad o arddel, sef dianc dros y ffin a gosod ei hunan dan wasanaeth arglwydd mwyn osgoi crafangau'r gyfraith. Ond mi oedd o'n gyfrifol am gynnal cyfraith a threfn yn ei diroedd ei hun, ac roedd rheini'n diroedd sylweddol. Mae pwysigrwydd a dylanwad William Herbert a'i debyg i weld yng nghanu'r beirdd. Dynion oedd yn rhinwedd ei swydd yn teithio o un noddwr i noddwr arall, a hynny trwy rai o ardaloedd perycla'r wlad. Ac mi welwn ni o ganu'r beirdd ei fod nhw'n anhapus iawn efo'r sefyllfa yng Nghymru ar y pryd. Mae yna dystiolaeth fod Lewis Glyn Cothi ei hun wedi mynd i weld Herbert i ymbil arno i ddod â threfn i Gymru unwaith eto. Ac mae canu Lewis a Guto'r Glyn ar ei ôl o yn llawn edmygedd i'r dynion hynny oedd yn cosbi'r herwyr. Mae'n dofi gwylliaid llonaid bob llwyn. Mae'n difa lladron mewn dwy afwyn. Dy law hir yn dal herwyr, llewpard i Edward ydwyd. Mae canu'r beirdd yn ddadlennol iawn ac yn ddrych ar gyfnod allweddol yn hanes Cymru. Cyfnod a welodd tro sylweddol yn yr hod wleidyddol. Yn ystod rhyfel Glyndwr roedd y beirdd yn dathlu'r herwyr am ysbeilio tiroedd y Saeson i ddwyn bwyd a nwyddau ar gyfer y rhyfel. Ond wedi'r cyfnod o anhrefn a ddilynodd yr rhyfel, bu newid cywair, ac mi nath Guto'r Glyn hyd yn oed sgwennu cywydd i frenin Lloegr. Gwaen i o'n geni yn gaeth gan ladron, gwna lywodraeth. Dyred dy hun Edward hir i ffrwyno cyrff rhai anwyr. Torbennau a gyddfau gwir, traeturiaid,
tro ar herwyr, dod wythiaid I dywyllwg, dilear drael, dal rhai drwg. Wan be fysa Owain Glyndwr yn neud o rhywbeth fel dwch. Ac erbyn meddwl, lle oedd Owain? Pwy o wir. Falle fel hyn, nath Owain Glyndwr ddiweddu ei ddyddiau yn arwain gang o herwyr yn byw yn y goedwig neu fyny ar ben y mynyddoedd. Mynyddoedd y Berwyn illa. Be bynnag ddigwyddodd iddo fo, roedd hi'n gyfnod pan oedd hi'n hawdd iawn diflannu. Tra bod yr arglwyddiaetha eu hunain yn lefydd peryglus, roedd yna ardaloedd peryclach. Gorwledydd oedd y gair amdanyn nhw, tiroedd ffiniol oedd y tu hwnt I afael y gyfraith. No man's land I bob pwrpas, ac un o'r gorwledydd perycla a mwyaf cythryblus oedd fan hyn, bwlch yr oerdrws, ar y ffin rhwng Sir Feirionnydd a hen arglwyddiaeth Mawddwy. Roedd fan hyn am mynyddoedd y Berwyn gerllaw yn enwog am ei herwyr ac am y cyrchoedd cyson goedlyd rhwng herwyr Meirion a herwyr Mawddwy. Dwi wedi dod I dafarn leol I gyfarfod ar athro Rhun Emlyn o Goleg Prifysgol Aberystwyth. Mae o'n ganoloeswr pybyr ac wedi ymchwilio I hanes ysgar Messi yn yr ardal. Wel, Rhun, mae dipyn cresach lawr fan hyn ac oedd I fyny ar bwlch yr oerdrws. Dwi'n gweld pan nhw'n galw fo'n bwlch yr oerdrws hwan, ti'n yeah. Ond fanna oedd cadarnler herwyr yn defn, rhaid bod nhw dipyn o foes calad oedd I fyny fanna. Wel, rhaid bod nhw ar y pryd oedden nhw'n adnabod o fel ardal oedd yn un o'r prif lefydd I herwyr yng Nghymru, lle ac oedd Cymru'n cael ei adnabod fel rhywun gyffredinol oedd yn ddiffyg trefn, felly o fan hyn y gweithio I ryw raddau. Na chi lwybr I Dolgella Gwynedd un ffordd, a wedyn y prif lwybr I lefydd fel Powys, Trallwng ac ymlaen I Amwythig ffordd arall. Felly oherwydd hynny, mae'n lwybr pwysig, felly oedd yn lle delfrydol I ymosod ar deithwyr wrth nhw basio. A bydd y wir bod o'n ardal sydd ar y ffin rhwng tir y brenin ar un ochr a tir arglwyddi ochr arall. Tir y brenin oedd Sir Feirionnydd wrth gwrs. Ie, Sir Feirionnydd yn dir y brenin, a wedyn oedd Powys yn dir arglwydd Powys. Felly oedd o'n hawdd iawn os ydych chi wedi torri gyfraith ar un ochr, jyst nid o'r ochr arall, a dianc cyfiawnder felly. Sut dath y goron ati I drio setlo'r broblem ma'n rhefnus mae fyny ar y bwlch? Ond y draddodiad Cymreig bod chi'n cyfarfod yr rhai dyddiau mwyn setlo'r anghydfodau yma wedi bod rhwngthoch chi. Lle weithiodd y goron yn sefydlu'r dyddiau yma, lle oedd pobl o'r ddwy ochr y ffin yn dod at ei gilydd. A hyn oedd y love days yma. Ie. A dyna pam bod llefydd, bod ardal fel hyn mor bwysig. Ar un ochr mae gennych chi Sir Feirionnydd, tir y brenin, gennych chi tir arglwyddi Mawddwy Powys ochr arall. Ac felly mwyn trio dod â setlo gwahaniaethau rhwngthyn nhw, maen nhw'n cyfarfod mwrwla yn y canol. Felly, lle da chi'n gweld y ffiniau yma, dyna'n aml da chi'n gweld y dyddiau yma, lle mae pobl yn trio dod I cytundeb gyda'i gilydd. Ac mi orfodwyd trigolion Sir Feirionnydd I dalu amdan eiddo oedd yn cael ei dwyn o Fawddwy, do? Do. Mi gymodd I 7 mlynedd, dwi'n meddwl, I Sirif Meirionnydd, dwi'n casglu digon o drethi. Do, I dalu nôl, ie. Sy'n dangos faint o herio o dwyn oedd yn digwydd. Mae enw un gang o herwyr wedi goroesi hyd heddiw ac roedden nhw'n gweithredu yn y rhan yma o'r wlad, sef Mawddwy. Mae hanes gwylliad cochion Mawddwy ar ffordd ar wlad y Barwn Owen wedi cael ei adrodd droion wrth gwrs, felly awn ni ddim I droedio'r un hen dir. Ond un pwynt sydd efallai heb gael gymaint o sylw ydy'r ffaith mae ffermwyr syml oedd y criw o wylliad a gafodd ei crogi am y drosedd. Mae hynny'n anghyffredin ymysg lladron yr elldydd oedd fel arfer yn byw mewn llochesau dros dro mewn coedwig neu ar ben mynydd. Ac efallai bod hyn yn dangos I ni fod yna rhyw elfen gymdeithasol yn rhesymau'r bobl yma am ddilyn bywyd troseddol o'r fath. Yn y cyfnod hwn, roedd ffermwyr Meirion fel ym mhob rhan o Gymru yn gyrru rhai o'i anifeiliaid I farchnadoedd ar draws y ffin yn Lloegr. Roedd nifer o lwybra'n bodoli a dyma'r rhai prysura
fyddai'n arwain oll yn ei tro i lefydd fel Smithfield yn Llundain. Ac oedd rhain a ffyrdd porthwyn eraill yn cael eu targedu gan yr herwyr. Wedi'r cwbl, roedd gero anifiliad yn enwedig gwarthag yn werth lot fawr o bres, ac yn dipyn bach o easy pickings. Un dre ffiniol lle roedd nifer o brif lwybrau'r porthwyn yn arwain iddi oedd llwydlo. Roedd bwrlwm masnachol sylweddol yma yn y canol oesoedd cynnar a hwyr, ac nid anifiliaid oedd yr unig achos am hynny, achos roedd llwydlo yn un o brif ganolfannau y diwydiant gwlân a defnydd. Mae yna dros 200 o adeiladau canol oesol nobl yn dal i sefyll, sy'n testament i lewyrch y dref yn y cyfnod. Yn ei plith, mae gwesty'r feathers. Ac wch chi be? Cymro gododd o. Cymro llwyddiannus iawn hefyd. Rhys Jones neu Rhys Jones i bobl llwydlo. Ac nid masnachwr oedd o, ond twrna. A sbiwch ar y clo yma fan hyn, mae hwn yn amlwg wedi cael ei wneud yn arbennig ar ei gyfer o, achos mae prif lythrena i enw fo i'w gweld yn fan hyn, a prif lythrena enw i'w wraig o. Felly yn amlwg mae'r clo yma wedi cael ei wneud yn arbennig ar gyfer o, so mae'n dangos i fod o'n ddyn o statws. Nes ymlaen, mi wna i ddangos i chi lle roedd Rhys Jones yn gweithio, cyn teithio wedyn i Ddyffryn Conwy i ddysgu am herwr a bardd o'r ardal. Dwi ar drywydd herwyr y 15fad a'r 11fad ganrif ar 15, ac mae'n haethu ar hyd llwybrau peryclus y Gymru ganol oesol wedi dod â mi ar draws y ffin i lwydlo. Tref farchnad ffyniannus ar y pryd oedd yn masnachu'n rheolaidd a Chymru. Ond roedd perthynas Cymru a llwydlo yn estyn i fwy na masnach yn unig, achos i bob pwrpas, llwydlo oedd prif ddinas y Gymru ganol oesol, yn gyfrifol am weinyddu a thrio cadw'r gyfraith drwy Gymru gyfan. Yn 1473, sefydlwyd Cyngor Cymru a'r Gororau gan y Brenin Edward y Pedwerydd, ac fe gryfhawyd ei bwerau yn sylweddol yn 1542 gan Harri'r Wythfed. Ac yma, yng Nghastell Llwydlo y byddai'r cyngor yn cwrdd o dan arweiniad digyfaddawd yr esgob Roland Lee. Hei, Arfon. Sut mae? Diolch yn fawr. Hei da, diolch yn dod i gwrdd o fi da. Mae Arfon Rhys yn hanesydd sydd wedi sgwennu llyfr ar herwyr ac ysbeilwyr Cymru, sy'n cael ei ystyried yn dipyn o feibil ar y pwnc. Lle dyma ni, Castell Llwydlo. Mae'n denu twristiaid heddiw yma, yndi? Ond nôl yn y cyfnod, da ni'n sôn am dim twristiaid ond yma, na chi? Yn wir, Gwysion sifil cynnar. Swyddogion, barnwyr, twrniaid, lle pwysig dros ben. Dyma oedd y lle roedd Cymru yn cael ei aildrefnu o dan ddylanwad prif weinidog Harri'r Wythfed, Thomas Cromwell. Da ni'n tueddu i feddwl am lwydlo yn gysylltiedig efo Roland Lee, ond roedd yr hyn yn cael ei wneud yma oedd yn rhan o gynllun llawer iawn mwy uchelgeisiol i aildrefnu y holl drefn o lywodraethu Cymru ac rhan o gynllun i lusgo Cymru allan o'r canol oesoedd i'r oes fodern. A da ni'n gweld am y tro cyntaf yn ran y syniad o wladwriaeth ganolog a chyfraith unffurf yn datblygu am y tro cyntaf. Yn wir, ac mae'n hawdd iawn i ramenteiddio hanes Cymru yn y canol oesoedd, ond mae yna agwedd i'r hanes yma sydd yn dywyll iawn, ac yr anhrefn oedd yn bodoli yn y cyfnod yma, roedd yna gryn wrthwynebiad i'r hyn tu mewn i Cymru ei hunan. Bydda twrneod pwerus y dref, dynion fel ein ffrind Rhys Jones, yma'n aml yn rhinweddu swydd, yn pledio achos y Saeson yn erbyn y Cymru anystywallt, ac yn cyfarfod yn y stafell hon. Felly pa fath o beth fydden nhw'n drafod ar y cyngor yma? Un o'r prif faterion oedd y broblem rhwng Cymru a'r siroedd Saesnig ar y ffin, a'r broblem o sbeilio gan Cymru i mewn i'r siroedd yma. Roedd bobl yn codi
gwartheg yn hydref ar y gaeaf yn arbennig, dyma lle byddai'r broblem yn cynyddu. A fyddai'r bobl yn y cyfnod yna yn symud y gwartheg mewn ar ddiwedd y dydd i mewn i peniau arbennig, a fydd gan y sheriff yn y siroedd Saesnig yr hawl i galw fyny posse comitatus, i fynd ar ôl ysbeilwyr mewn i'r arglwyddiaethau y mers. Difyr iawn, de, difyr iawn. Wel, awn ni fyny ben y tŵr i weld os ydyn ni weld yr afon a gydrych draw at Gymru i weld lle oedd y gwartheg yn mynd. Ond allwn ni ddim dod i gastell llwydlo heb o leia grybwyll y dyn fy'n gymaint o ddreinan yn ystlys yr herwyr Cymreig. Yr hen bishop Roland Lee, roedd o'n dyn oedd licio crogi bobl, dweud. Wel, roedd gan Lee atgasrwydd tuag at y Cymru ac rhyw fath o atgasrwydd hiliol, dwi'n meddwl. Ond dwi'n meddwl fod yr hyn a ddigwyddodd yn y cyfnod yma yn bwysig dros ben. Roedd yna newid yn meddylfryd y Cymru. Os da ni'n edrych ar yr hyn mae Sir John Gwyn Gwydir yn dweud, dim ond rhyw hanner canrif ar ôl i'r newidiadau yma cael eu gweithredu, mae o'n dweud pe bai ein cyn-dadau yn dychwelyd i Cymru yn y cyfnod yma, fydden nhw ddim yn nabod y wlad na'r bobl, cymaint oedd y newid oedd wedi cymryd lle. Ond dowch i ni neidio nôl o'r cyfnod Elisabethaidd i'r 15fed ganrif, cyfnod pan oedd Herwa yn ei anterth a rhan helaeth o Gymru yn bydew o dor cyfraith. Achos waith ni gyfadda ddim, mae'n hanes dipyn mwy difyr na cyfnod o heddwch taeogaeth dydi. Sefydlwyd pentra ysbyty ifan yn ôl yn y 18fed ganrif gan Urdd Marchogion Sant Ioan, yn wreiddiol i gynnig lloches i bererinion oedd yn mynd a dod o Ynys Enlli. Ond erbyn y 15fed ganrif ac am flynyddoedd wedi hynny, roedd y pentra yn lloches i herwyr a lladron oedd ar ffô. A be oedden nhw'n wneud oedd cymryd mantais o safle crefyddol fel lloches rhag y gyfraith. Ac yn fan hyn, yn yr eglwys yma sy'n bellach wedi cael ei hadnewyddu, wrth gwrs, oedd y lloches hwnnw. Afon Conwy di hon, lwch. Ond draw fancw, de, mae yna afon fach arall o'r enw Cyletwr. Ac yn ôl y sôn, os oedd yr awdurdoda ar y chola chi, dim ond neidio dros honno oedd rhaid chi wneud, a fysa chi'n saff. Yn wahanol i Guto'r Glyn a Lewis Glyn Cosi oedd wedi newid i lifrau fel petai, mi oedd llawer o'r beirdd eraill yn clodfori'r lladron yma am ei gweithredoedd. Mi fuodd y bardd Llywelyn a Bymoel a'i dad yn cwffio dros Glyndwr, ac ar ôl yr hyfal mi ddewisodd o fyw ar Herw yn hytrach na derbyn Pardwn, ac mi sgwennodd o amryw o gywydda yn sôn am ei anturiaethau yn dwyn oddi ar y Saeson. Awn i le ni'n ol rheir ein dau, parth ar deiau dir, am ddedd, mawr am ddiddan, ac yn ôl aer, egin lan. Tra mae draw yn ardal y Trallwng a Chroesoswell oedd Llywelyn pan sgwennodd o'r gerdd yna, mi oedd yna herw fardd arall yn canu, a hynny ddim yn bell o fan hyn. Cafodd Dafydd ap Siencyn ei fagu yn Aberconwy, a'i gadarnle oedd carreg y gwalch, llethyr serth i'r de o dre Llanrwst. Un wyneb cyfarwydd iawn i ni sy'n gryn arbenigwr ar y dyn ydy Lyn Ebeneser. Mae carreg gwalch yn fyny fyna tu ôl ni, a mae'n dipyn o gadarnle fyd ydi weld. Wel, mae'n math o le petai hi ddim yn gysylltiedig a Dafydd ap Siencyn, fe fydde yna rhywun wedi plethu chwedl o'i chwmpas i. Felly tydach ydi o'i hanes o i mi telyn? Mae'n newid bod ag ryw 160 o ddilynwyr agos a tua 800 o gefnogwyr. Oedd ei dad yn ysgynydd o ryw dywysog o'r enw Marchydd, o'i fam oedd fwyaf diddorol, merch Rhys Gethin, sef y right-hand man o Glyndwr, de. Ie, siwr. Felly oedd e'n dod o waid arbennig iawn. Pam ar ei droi at Herw, oedd o rhywbeth i wneud efo rhyfel yr hysynod? Allai dychmygu nhw'n cico sodle, wedi bod yn filwyr, a dim byd i wneud. Ond mae ryfel yr hysynod yn cychwyn,
a rhai dewis ochr. Oedd rhan fwyaf yn y cylchod yma yn cefnogi Efrog, ond nid Dafydd ap Siancyn. Dangos falle i ochr rebelaidd eto bod e'n wahanol. Mae yna rei bobl yn dweud na fod i'r sylfaint yn ôl stori Robin Hood, achos oedden nhw'n byw yn y coed ac yn gwisgo gwyrdd oedden. Mae yna debygrwydd rhyfeddol rhwng y ddwy stori. Lain am milltir o garreg y gwalch mae eglwys Sant Grwst, ac yma mae yna grair sy'n gysylltiedig efo hanes Dafydd. Nawr te, mewn fan hyn mae yna rhywbeth eitha arbennig. Reit. Yn y sef yna, ie. Mewn fan hyn, ie. Nawr te, beth sy'n gyda ni fan hyn? Am rhysiadwy. Sbardun, ie. Sbardun Dafydd ap Siancyn. Ie. Roedd a ddain i nhw'n wreiddiol a mi canfiwyd nhw mae'n debyg yn y trawstiau yng Nghapel Gwydir drws nesaf. Mae hwn di sbarduno ambell i geffil. Wedi sbardino ambell i stori hefyd, sy'n ni'n meddwl. Ie, dwi'n mynd syni. Da, wan. Felly ni'n rhoi nôl yn ddiogel. Wel ie, yn saff yn y saff. Yn saff yn y saff. Dyma ni, Lyn. Hen gapal prifat, Winiaid Gwydir. Ynde? Arch Llywelyn Mawr, de. Un o'i gyndidia fo, cyndidia Dafydd ap Siancyn. Ie. Hwyl Coetmor o fanna. Ie. Iewis yr o de, Brawd Rhysgethin. Ac wrth gwrs, capal i ddisgwynyddion o de, y Winiaid. A mae ni'n y trawstiau yna oedd y ddau sbardun. Arc o'n uchel fyd. Uchel iawn. Felly, be ddigwyddodd i'r hen Dafydd ta? Ie, gath e bardwn yn 1468, mae'n debyg. Reit, ie. A wedyn, wrth gwrs, mi ddoth e'n gwnstabl Castell Conwy. Ddiddorol iawn. So, di dringo yn reit uchel fyny'r ystol felly, doedd yn diwedd. Oedd o'n nid etifeddu'r swydd nath e. Fel laddodd e i'r angleinydd. Reit. Ffordd syml iawn. Ie. A di ddim yn gwybod yn iawn am ei farwolaeth e, ond wrth gwrs, mae'r stori yn mynnu, mae marw yn dilyn ffrwgwd nath e. Ac ar ei weli angau gyda llaw wedi cyfansoddi 2 englyn. Dipyn o wyrth hefyd, achos yn ôl yr haneswyr, dim ond 3 englyn gyfansoddodd eriod. O'n i fywyd, li. Ac yn gwneud 2 ar ei weli angau. Ond arwr hyd y diwedd. Ie, ynde. pob lwc o e. Heddwch i'w lwch o. Anodd heddiw ydy dychmygu Cymru fel rhyw bydew tywyll o anhrefn a thor cyfraith. Ond rhaid ni gofio ein bod ni'n sôn am gyfnod pan oedd y syniad o wladwriaeth ganolog ac awdurdod cyfreithiol unffurf ond yn dechrau datblygu. Rhaid ni gofio hefyd ein bod ni'n sôn am gyfnod ar ôl rhyfel Owain Glyndwr pan nad oedd dewis gan lawer o'i ddilynwyr ond mynd i fyw i'r gwyllt a dilyn bywyd o dor cyfraith. A rhaid ni gofio wrth gwrs fod y Cymru wedi diodda cyfres o ddeddfau apartheid i bob pwrpas a osodwyd arnyn nhw gan gyfresu o frenhinoedd. Wedi'r cwbl, be fysa chi'n neud tasa'ch teulu chi ar eu cythlwng oherwydd deddfau gormesol a hiliol y wladwriaeth? Dwi'n gwybod be fyswn ni'n neud.